A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa rubbama yadhharu 'indal awami aidan simatul bukhli 'alaihi in kana fi jiwarihi muhtajun fa mana'ahu. Wa qala qad addaitu zakatal wajibata wa laisa 'alayya ghairuha. Wa yakhtalifu istiqbahu dzalika bi ikhtilafi miqdari malih wa bi ikhtilafi syiddati hajatil muhtaji wa silahi dinihi wa istihqaqihi. Faman addal wajibasy syar'i wa wajibal muru'atil laiqati bihi faqad tabarra'a minal bukhli. Na'am la yattasifu bi sifatil judi was sakha'i ma lam yabzul ziyadatan ala dzalika li talabil fadilati wa nailid darajati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rubbama yadhharu indal awami aidan simatul bukhli alaih. Dan terkadang-kadang nampak di sisi orang awam pula oleh tanda kikir di atasnya orang awam. In kana fi jiwarihi muhtajun, jika adalah pada tetangganya ureuëng awam itu orang yang berhajat. Famana'ahu, maka mencegah ianya ureuëng yang awam. Maka mencegah ianya seseorang akan dianya orang yang berhajat. Dan terkadang-kadang nampak di sisi orang awam pula oleh tanda kikir di ateuehnya seseorang. Jika adalah pada tetangganya seseorang itu yang berhajat, maka mencegah ia seseorang akan dianya orang yang berhajat. Jadi, meunyoe surah likot, meunyoe pemberian menahan harta daripada maksud untuk mendapatkan derajat yang tinggi, nyan geuanggap kikir di sisi orang-orang cerdas, hana geuanggap kikir di sisi ureuëng yang awam. Alasan jih karena pandangan ureuëng awam nyan terfokus di ateueh bahagian-bahagian dunia. Maka lé ureuëng awam menganggap, beranggapan bahwa menahan harta untuk menolak petaka-petaka yang terjadi di masa yang akan datang nyan adalah hal yang penting. Terkadang-kadang di sisi ureuëng awam nampak cit tanda kriet sidroe-droe ureuëng. Nampak nyan kadang-kadang terjadi di saat na tetangga yang berhajat, akan tetapi hana geutem bi. Ya, na tetangga geuh nyan yang berhajat pada bantuan, tapi han geubi. Nyan inan geuteupeue lé ureuëng awam bahwa geuhnyan ureuëng kriet. Wa qala, dan berkata ia seseorang, "Qad addaitu zakatal wajibah." Sungguh telah aku tunaikan akan zakat yang wajib. "Wa laisa alayya ghairuhu," dan tidak adalah lazim di atasku oleh selainnya zakat. Kena ureuëng lakée geujaweueb, "Lôn jakeuet, ka lheueh lôn teubiet yang wajib. Hana sesuatu yang lain yang wajib di ateueh lôn." Maka karena hana wajib, hana geubi. Ya, padahai tetangga geuh nyan adalah ureuëng yang berhajat kepada bantuan. Nyan watée lagée nyan, nampak di sisi ureuëng awam pun ureuëng nyan adalah ureuëng nyang kriet. Wa yakhtalifu istiqbahu dzalik bi ikhtilafi miqdari malih, dan berbeda-bedalah jelek demikian menahan harta dengan sebab berbeda-beda kadar hartanya seseorang dan dengan sebab berbeda-beda berat kebutuhan orang yang berhajat dan kesalehan agamanya ureuëng yang berhajat dan mustahaknya ureuëng yang berhajat. Jadi, watée hana memberi selain daripada atra nyang wajéb, nyan inan, peue kheun na kejelekan, secara adat atau secara muru'ah. Cuman jelek nyan berbeda-beda dengan sebab beda-beda harta sidroe-droe ureuëng. Ya. Oleh nyan dengan sebab berbeda berat berhajat atau hana berat berhajat. Ya, saleh ureuëng nyang berhajat atau hana saleh. Ya, mustahak ureuëng nyang berhajat atau hana mustahak. Meunyoe ureuëng nyang berhajat nyan, gobnyan ureuëng nyang saleh, di saat hana tabi selain daripada atra nyang wajéb, nyan inan berarti brat kabeh. Atau di saat ureuëng nyang berhajat hana tabi, sementara geutanyoe termasuk ureuëng nyang le harta, nyan inan pun brat kabeh, brat jelek. Ureuëng nyang meulakée nyan beutôi-beutôi mustahak, berhak untuk tabantu, tapi hana tabantu karena kon atra nyang wajéb. Nyan pun nampak kejelekan jih leubeh brat tabanding dengan nyang laén. Faman adda wajibas syar'i wa wajibal muru'atil laiqati bih faqad tabara'a minal bukhli. Maka bermula siman yang telah menunaikan akan yang wajib pada agama dan yang wajib menurut muru'ah, ya, menurut wibawa yang layak ianya wibawa dengannya seseorang, maka sungguh terlepas ianya seseorang daripada kikir. Di saat ureuëng ka geutunaikan yang wajib menurut agama, yang wajib menurut muru'ah. Ya, dan muru'ah nyan yang layak menurut ureuëng. Nyan di saat nyan gobnyan ka terlepas daripada sifat kikir. Hana geukheun lé gobnyan ureuëng nyang kriet. Na'am la yattasifu bi sifatil jud was sakha. Namun demikian, tidak bersifat ianya seseorang dengan sifat jud dan sakha. Ma lam yabzul ziyadatan ala dzalik, selama tidak memberi ianya seseorang akan yang lebih di atas demikian. Di saat ureuëng ka geutunaikan yang wajib, baik wajib syar'i maupun wajib secara muru'ah, nyan ureuëng nyan hana lé meusifeuet deungon sifeuet kriet. Akan tetapi, hana cit meusifeuet deungon sifeuet peumurah. Kriet kon gobnyan, peumurah pih kon. Ya. Pajan barô kheun nyan peumurah? Apabila, ya, mau memberi yang lebih di atas kadar yang wajib, li talabil fadilah wa nailid darajah. Ya, untuk menuntut fadilah, kelebihan, dan untuk mencapai derajat yang tinggi. Selama hana geubi yang lebih untuk mendapatkan kelebihan dan derajat yang tinggi, nyan ureuëng nyan hana geusifeuetkan deungon jud dan hana geusifeuetkan deungon sakha. Hana geukheun lom ureuëng nyan ureuëng nyang murah até. Ureuëng kriet kon cit. Nya. Sama dengan bu, antara kriet dan murah nyan kon mukabalah dua. Na wasitah. Na teungoh-teungoh jih. Na ya ureuëng kriet kon, murah kon. Na ya ureuëng kriet. Na ureuëng murah. Na ureuëng kriet kon, murah pih kon. Teuh ureuëng nyang kon kriet dan kon murah. Ureuëng nyang hanya menunaikan kewajiban. Ureuëng nyang kriet, tidak mau menunaikan kewajiban. Ureuëng nyang murah, ureuëng nyang memberi di ateueh kadar nyang wajib, nyang leubeh di ateueh kadar nyang wajib untuk mendapatkan fadilah dan mendapatkan derajat yang tinggi. Nyan ban. Jadi hana langsung lawan kriet murah, lawan murah kriet nyan hana. Na teungoh-teungoh jih, na wasitah. Dak lam basa geutanyoe kan na sit kheun ureuëng, kan? Keuneuk kheun kriet kan, kan sit kheun murah pih kon. Nyang keu nyan wasitah. Fa idza tasa'at nafsuhu li badlil mali haitsu la yujibuhu syar'u wa la tutawajjahu ilaihil malamatu fil adati fahuwa jawadun bi qadri ma tattasi'u lahu nafsuhu min qalilin au kasirin. Maka apabila luaslah, lapanglah jiwanya seseorang untuk memberi harta. Kiban surah lapang, sekira-kira hana dipeuwajib akan dianya memberi oleh agama. Dan tidak dihadapkan kepadanya seseorang akan celaan pada kebiasaan. Maka bermula dianya seseorang itu orang yang murah. Biqadri ma, dengan kadar barang yang lapang beuginya barang oleh jiwanya seseorang, pane barang nyan daripada sedikit atau banyak. Watée ka lapang dada geuh untuk memberi yang hana wajib dan yang hana mendapat celaan pada adat, nyan keuh bak watée nyan barô geukheun ureuëng nyan jawadun, ureuëng nyang murah até. Meunyoe hana geubi, han teucela pada adat. Dan hana wajib atra nyang bak syarak. Geubi cit. Ya, nyang ka geukheun gobnyan adalah jawad, ureuëng nyang murah. Wa darajatu dzalika la tuhsaru. Dan bermula derajat demikian murah itu tidak dihinggakan akan derajat. Nah, jadi derajat, peue kheun, kemurahan nyan jih meutingkat-tingkat. Na batas, hana batas. Wa ba'dun nasi ajwadu min ba'din. Dan bermula sebahagian manusia itu lebih murah daripada sebahagian. Nah, ureuëng murah na 10 droe, tapi antara sidroe dengan yang lain beda-beda kemurahannya. Tapi bandum nyan geukheun dengan pemurah. Tapi tingkat kemurahannya beda-beda. Fastina'ul ma'rufi wara'a ma tujibuhul adatu wal muru'atu huwal judu. Maka bermula melakukan yang ma'ruf sesudah barang. Mana droe wara'a belakang. Sesudah barang yang dipeuwajib akannya barang oleh adat dan oleh wibawa, bermula dianya berbuat ma'ruf itu murah. Melakukan perbuatan ma'ruf selain daripada atra yang geupeuwajib, ya, yang dipeuwajib oleh adat dan oleh muru'ah, itulah kemurahan. Nyan nyang geukheun jud. Kiban nyang geukheun jud, berbuat ma'ruf, ya, dengan selain yang diwajibkan oleh adat dan wibawa. Meunyoe berbuat ma'ruf atra nyang wajib, nyan hana geukheun jud, dan hana geukheun kriet. Walakin bisyarti ayyakuna an taibi nafsin, dan akan tetapi dengan syarat bahwa ada ianya berbuat ma'ruf itu daripada bagus jiwa. Nyan na syarat itu, baru kheun jud, yaitu berbuat ma'ruf nyan an taibi nafsih, daripada jiwa yang bersih. Gleh até. Wala yakunu an tam'in, dan tidak ada yang berbuat ma'ruf itu daripada loba dan daripada mengharap pelayanan atau daripada balasan atau syukur atau pujian. Beu an taibi nafsih, bék karena na tamak, na sesuatu yang diinginkan, bék karena geuharab dikhadam geuhnyan lé gob, lé nyan berbuat ma'ruf nyan bukan karena membalas kebaikan ureuëng laén, dan kon karena berterima kasih, dan kon juga karena pujian. Nyoe tapeubuet ma'ruf karena gob ka leubeh awai peubuet bak geutanyoe. Ha, nyang kon jud. Ya? Ha, tapeubuet nyang ma'ruf karena na sesuatu nyang taharab. Ha, na sesuatu nyang geutanyoe tamak bak ureuëng nyang geutanyoe lakukan ma'ruf nyan. Nyan juga kon murah. Tapeubuet ma'ruf mangat ikhadam geutanyoe lé ureuëng. Nyan juga kon murah. Nyan ban. Jadi beu an taibi nafsih, beubersih jiwa, bék karena muparan, ya, dan bék karena peue-peue laén. Nyan baru kheun deungon judun, murah. Fa inna man tama'a fi syukri wa sana'i fahuwa buyaun. Karena sesungguhnya si man yang loba ia nyaman, yang mengharap ia nyaman pada syukur dan pujian, itu maka niscaya bermula dia nyaman, itu penjual buya. Meunyoe na ureuëng geupeubuet nyang ma'ruf, karena geuharab keu syukur, terima kasih gob, karena geuharab keu pujian gob. Nyan geuhnyan buet baék, ha, penjual. Kon ureuëng murah. Cuma geupeubloe nyan kon ngon péng. Ya? Walaisa bi jawadin. Nah, dan tidak ada yang seorang itu dengan orang yang murah. Nyan sabe wadan bayya'un beutôi ni. Bayya'un jawadun. Ureuëng buat pesta. Ha, ya ureuëng buat pesta. Kan murah. Nyang na geuharab rasanya. Ya. Kita ke nanti. Tapi Sauri juga berharap berkah, yang buya, penjual. Atau tapi sie kaméng keudroe, naik pujoe geutanyoe. Nyan tapeubloe bu sie kaméng hareuga jih pujoe. Kon jud. Kon an taibi nafsin. Kon dari jiwa yang bersih. Le nyang muda-muda nyan. Walaupun hana desya, ya, walaupun hana desya, tapi murah. Kan? Ha. Tapi sesuatu baik tu tanya free. Bak mie kheun kriet tengkela. Mie peugah geutanyoe ureueng murah, nyan pujoe kan? Ya, memberi sesuatu ngon baik kheun kriet, nyan mengharap pujoe. Kan murah. Hana deuh. Ha. Asai hana mengharap sesuatu, hanya mengharap pahala, nyan keuh nyang sagai murah. Memberi yang lebih daripada kadar yang wajib, karena mengharap fadilah, itulah kemurahan. Memberi sesuatu yang lebih daripada kadar yang wajib, tapi karena mengharap sesuatu, bukan murah. Nah, asai bèk taharap, maksudnya. Biar tabi pujoe lé gob, nyan urusan gob. Nyang bèk, geutanyoe taharap. Ya. Nyang mantong na taharap pujoe, nyan mantong ria khafi. Lagèe ureueng ibadat hana geupeuleumah bak gob. Hana geupeuleumah bak gob, hana geupeugah bak gob, tapi meunyoe itutoe keudroe, seunang. Nyan keuh ria khafi. Meunyoe ria nyang jali, nyang seucara trang-trangan pun cit geupeuleumah atau geupeugah-peugah. Nyoe hana geupeuleumah. Geuseumayang tahajud di rumoh. Ya. Hana geupeugah-peugah pih bak gob. Tapi tina ureueng teupeue gobnyan geuseumayang tahajud, seunang geuh. Nyan khafi. Khafi. Ha, khafi geusom bacut. Ha, hana trang-trang that ria. Meunyoe jali bunoe nyan ria seucara trang-trangan. Nyoe ria seucara khafi, maknanya pun hana trang. Hana geupeuleumah, hana geupeugah. Tapi watèe jiteupeue lé gob, seunang geuh. Sama dengan pun secara tidak langsung, gobnyan na mengharap, dipujoe lé gob deungon geuibadat. Kon semata-mata mengharap ridha Allah. Walaupun geuteupeue nyang hana seunang dipujoe. Fa innahu yasytaril madha bimalih. Wal madhu ladzidun wa huwa maqsudun fi nafsih. Pakon geukheun gobnyan peunjual. Fa innahu yasytaril madha, karena sesungguhnya seseorang itu membeli ia akan pujian dengan hartanya seseorang. Ya, geujok harta keu gob, ya, geujok pujian keu gobnyan. Harta nyan iwat, pujian nyan, ya, barang. Wal madhu ladzidun, dan bermula pujian itu enak. Nah, pujian nyan keu mangat. Nah, artinya teupujoe lé gob nyang mangat darah-darah tu stabil. Kan? Nah, tenang guna. Wa huwa maqsudun fi nafsih, dan bermula dianya ladzat itu yang dimaksudkan. di dalam jiwanya seseorang. Jadi, mantong bahagian nafsu. Nah, yang diinginkan lé nafsu pura yaitu lazat. Lazat nyang na bak pujian. Wal judu huwa badlu syai'in min ghairi iwadin. Dan bermula murah, dianya murah itu memberi sesuatu min ghairi iwadin, daripada tidak ada harga. Nah, hana iwad, hana gantoe. Nah, nyang keunyan tu memberi sesuatu tanpa harga, itulah murah. Hana imbalan, ya. Nah, memberi sesuatu tanpa mengharap imbalan. Iwadnya imbalan. Ujoe nyan imbalan. Wa hadza huwal haqiqatu. Bermula ini, dianya ini, itu hakikat. Hakikat jud itulah memberi sesuatu tanpa mengharap imbalan. Termasuk hana mengharap pahala. Nyan hakikat jud. Memberi sesuatu tanpa mengharap imbalan. Salah satu daripada imbalan adalah pahala. Nyan hakikat jud. Hah? Meunyoe geuharap pahala nyan jud ka jud cit. Ya, tapi belum hakikat. Hai memberi yang lebih, memberi yang bukan kadar wajib untuk mengharap fadilah. Nyan ka jud pun. Ka kira nyan murah. Tapi yang hakikat murah kiban, nyoe lagèe nyan ke kiban hakikat jih, memberi sesuatu tanpa mengharap imbalan. Apapun imbalan. Nyan hakikat jud. Wala yutasawwaru dzalika illa minallahi ta'ala. Dan tidak, ya, dipikirkan akan yang demikian kecuali daripada Allah Ta'ala. Nyan hana hakikat jud nyan selain pada Allah. Ya, jadi jud nyang na bak geutanyoe kon hakikat, kon hakikat kemurahan. Atau hakikat, tapi ke hakikat that. Yang hakikat kemurahan, memberi sesuatu tanpa imbalan, tanpa mengharap imbalan. Dan atra nyan hana bak selain Allah Ta'ala. Jawad, nyang na bak Allah. Jawadun karim. Pemurah yang tidak mengharap imbalan. Nabi beurangkapeue lé Allah Ta'ala keu geutanyoe makhluk, peue na harap, hana peue. Geutanyoe tabi dengan an taibi nafsih, ya, dengan jiwa yang bersih, tapi yang taharap derajat yang tinggi atau kelebihan uroe akhirat, kan? Ya, maka geutanyoe gohlom hakikat tu. Phon-phon geubi. Dudoe na 10 thôn keumudian ka paké. Meusungké tu atra 11 thôn ka u likot. Beutôi kan? Nyan ka geupeubeutôi. Ka geupeubeutôi sedekah. Iban wala tubtilus sadaqata bil manni wal adha, kan? Nyang na, kan? Daerahnya. Dia kena ayat kaki bahasa Arab. Jangan engkau batalkan sedekah dengan manni wal adha, dengan mengungkit-ungkit dan menyakiti. Nyang hana lôn ureueng, hana lôn bi ureueng, ka ureueng nyang ka maté tu. Ya. Nyang ka adha. Nyang manni nyang peugah-peugah mantong. Hana sakét até ureueng deungoe. Eh? Ha, nyan mengungkit-ungkit. Meunyo adha nyan ka sakét até ureueng deungoe. Ureueng teurimong pemberian geutanyoe ka sakét até, sakét até. Hana tanyong nyan bak Allah. Hana mengharap sapeue. Ini istilah yang dikelah bak Allah. Ikhlas nyan sifeuet manusia, ria sifeuet manusia. Sifeuet makhluk, bak Khalek hana sifeuet nyan. Di ateueh kadar wajéb. Ureueng kafé. Ha. Na fadilah. Kebaikan ureueng kafé kan tetap na balasan. Kebaikan yang dilakukan lé kafé tetap na balasan. Meunyoe dalam ileumèe Allah kafé nyan jitamong Islam, nyan kebaikan jih geubalah uroe akhirat. Meunyoe lam ileumèe Allah kafé nyan hana jitamong Islam, nyan kebaikan jih geubalah inoe donya. Jadi na imbalan tu, na balasan. Wa ammal adamiyyu fa ismul judi alaihi majazun. Dan adapun bermula manusia, itu maka niscaya bermula nama jud di ateuehnya manusia itu majaz. Jadi nyang hakikat jud, nyang hakikat murah bak Allah. Murah, takheun murah keu manusia, nyan adalah majaz. Tidak dimaksudkan makna asli. Pakon, id la yabdzulu syai'a illa li ghardin. Karena tidak memberi ianya manusia akan sesuatu kecuali karena maksud. Karena manusia nyoe hana memberi melainkan karena na maksud. Walakinnahu idza lam yakun gharduhu illa sawaba fil akhirah au iktisaba fadilatil jud wa tathiran nafsi an rizalatil bukhli fayusamma jawadan. Tetapi nya manusia, apabila tidak adalah maksudnya manusia kecuali pahala pada hari akhirat, atau mengusahakan fadilah kemurahan, atau tathiran nafsi, peusuci jiwa daripada hina kikir, maka niscaya dinamakan akan dia manusianya akan orang yang murah. Jadi, setiap manusia memberi karena na tujuan. Tapi meunyoe tujuan jih, ya, mengharapkan pahala atau mendapatkan fadilah kemurahan atau membersihkan jiwa daripada jeleknya kikir. Nyan dinamakan manusia nyan dengan pemurah, orang yang murah. Meunyoe yang diharap selain daripadanya, nyan hana geukheun dengan pemurah, tapi kheun bunoe bayya'un, penjual. Jadi, manusia bakhil. Nyoe menyangkut dengan harta. Bakhil, jawad, hal nyan, ghairu bakhil wa jawad, hal nyan bayya'un, penjual. Kriet, murah. Kriet kon, murah kon. Nyang keupeuet, penjual. Nyan. Ureuëng kriet yang tidak memberikan yang wajib. Ureuëng nyang murah, ureuëng yang memberi lebih daripada kadar yang wajib dengan lapang dada, dengan 'an thaibi nafsin. Ureuëng nyang memberi hanya kadar wajib, nyan kon kriet, kon murah. Nyang keupeuet, ureuëng memberi di ateueh kadar nyang wajib, tapi karena mengharap sesuatu, itu ada mengharap sesuatu yang bukan fadilah, nyan adalah penjual. Nah. Fa in kanal ba'isu alaihil khaufa minal hija'i masalan, au min malamatil khalqi, au ma yatawaqqa'uhu min naf'in yanaluhu minal mun'ami alaihi, fa kullu dzalika laisa minal judi, li'annahu mudhirrun ilaihi bihadzihil bawa'isi, wa hiya a'wadun mu'ajjalatun lahu alaihi, fahuwa mu'tabun la jawadun. Maka jika adalah pendorong di ateuehnya seseorang atau di ateuehnya memberi, maka jika adalah pendorong di ateuehnya memberi itu takut daripada serangan misalnya, atau daripada celaan makhluk, atau ma nyang gata bak khaufa, atau adalah pendorong di ateuehnya memberi itu barang yang diharap ianya seseorang akan dianya barang. Pane barang nyan daripada manfaat yang dicapai ianya seseorang akan dianya manfaat. Pane manfaat nyan daripada si mun'am alaih. Daripada si mun'am alaih. Alladzi yang diberikan nikmat di atasnya. Penerima. Mun'am alaih nyan penerima nikmat. Fa kullu dzalika laisa minal jud. Maka bermula tiap-tiap demikian memberi, itu tidak ada ia tiap-tiap itu daripada murah. Li'annahu mudhirrun ilaihi, Karena sesungguhnya seseorang yang memberi itu yang terpaksa ianya seseorang kepadanya memberi, bihadzihil bawa'is, dengan ini pendorong-pendorong. Mutarun, mutarun dibaca mutirun. Oh. Gulung deh, gulung, gulung. Nyan ie nyang meunajih, na ie cicak. Gulung kan tu. Wallahu a'lam bishawab.